Чӑваш эпосне манма парасшӑн мар. Республикӑра пурӑнакансене анимациллӗ фильмсем калӑплама вӗрентӗҫ. Ку енӗпе Чӑваш мультфильм пӗрлешӳ ӗҫлӗ. Шӑпах унта тӑрӑшакансем анимациллӗ кластер йӗркелеме культура пуҫарӑвӗсен президент фончӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӗсем вӗрентӳ курссене йӗркеленӗ. Ҫутӑ пӳлӗм, компьютерсем тата хальхи йышши техника хатӗрӗсем анимациллӗ фильмсем калӑплама хӑнӑхас шухӑш-ӗмӗтлӗ ҫынсене кӗтеҫҫӗ. Ҫурхи вӗренӳ курсӗ шӑпах пуш уйӑхӗнче пуҫланӗ. Унта ҫырӑннисен шучӗ вунултта ҫитнӗ ӗнтӗ. Ку вара ушкӑн пулнине пӗлтерет. Чӑваш Енре анимаци искусствине аталантарас шухӑш Данил Шаликовӑн тата унӑн ӗҫтешӗсен ҫуралнӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗ пур ӳсӗмри ҫынна та хапӑл тӑвать. Вӗсене виҫӗ уйӑхра сценари ӑсталӑхне, графика дизайнне йӗркелеме, 3D мультфильмсем калӑплама вӗрентӗҫ. Чӑваш мультфильм уҫнӑ ҫын Шаликов Данил, вӑл или Юрьев ученикӗ. Унӑн халь вӑл унӑн ӗҫе аталантарасшӑн. Ҫакӑнта вӗренме килнӗ ачасем вӗсене аталану сӗнетӗп. Питӗ чаплӑ фильмсене кӑларма сӗнетӗп. Анимаци кластерӗн пайташӗсем мультишкулта вӗренекенсене наци культурин пуянлӑхне упрама вӗрентесшӗн. Ҫавна май пысӑк йыш пӗр ӗҫпе тӑрӑшӗ. Чӑваш халӑхӗн еткерлӗхне тата унӑн эпосне тӗпе хурса мультфильмсем калӑплӗ. Ӑна ҫулталӑк вӗҫне хатӗрлесе пӗтерессе шантараҫҫӗ. Анимаци искусствипе кӑсӑкланакансем ҫитес вӗренӳ курсне ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл ҫулла пуҫланӗ. Тӗплӗнрех интернет уҫлӑхӗнче, социаллӑ сетьсенчи чӑваш мультфильм ушкӑнӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.